Deireanaí figiúirí is déanaí bhí titim a líon ndaltaí atá ag fáil agua Oideachas gaeilge in Éireann. Bheith láthir tá dachad is a 3,000 is a 92 dalta bonscoile ag fálam gaeilge ó bháin, titim de 200 is a 37 ó an nurig. Tá sé mar an ggéine ag an leibhéal manscoile, nílach 3.3 fan géad de gaeltaí manscoile ag fáil Oideachas gaeilge an méid is lú le 10 mbliana anuas. Tá anseo is scoil an téirigh in gaeltacht chorca ghaoine len adúra mí ád madidir leis na statisticí seo agus míanta madidir le an gcuid Oideachas féin amach anseo is rú. Is stoilm go bhfuil sé go hanis go bhfuil an titim sa ann, mar má leanan sé seo ar aghaidh fé mar tá ben níos lú cainteoirí gailne sa tír. Stoilm go bhfuil sé go díal Oideachas Lán-Ghaeilge a bheith gom mar tugann sé seans níos fearr jabáil an sos ag go baile agus fannacht an sa timpeall sa gaeltacht. Táint de aigidí an pobalscoil sa daingean agus is Oideachas gaeilge tá sin chomá agus tá coláiste iad tá cúpla cailín ar aigidín coláiste iad scoil cónathe agus féidir obdal ar rin lei agus fáint Oideachas gaeilge sin chomá. Táid a gaeltacht anseo agus mar sin tá deis ag gach duine Oideachas áit gaeilge ach tá éile fud fad na tíre de Oideachas. Tá an túdras Oideachas I dúsgurt na hÉireann ag rá go bhfuil gael coláiste nua ag tastáil le freastal le gceart ar an bobal an son. Tá sé mar chuid de phlean an rialtas I leithin Oideachas dúbalt eáil I líon atá ag fáilt Oideachas gaeilge. An dár lá sé sin ribh an sprioc atá leag amach acu de fé trocha beag le feiceáil.